Be sy'n bod? Dwedodd e bod nhw'n ôl. Di Dylan oce? Okay? Fi ddim yn gwybod. Ydyn ni dal yn cuddio? Fi ddim yn gwybod, oce? Okay? Gad i fi drio. Na, paid. Falle fydd y ffôn ddim ar silent. Aros ar y ffôn gyda'r heddlu, oce? Oce, oce, oce. Pam maen nhw'n neud hwn iddo fe? Achos bod e'n digon ddewr i fod yn fe ei hun. Na gyd. Del, ti'n oce? Okay? Fi'n meddwl. O'n i wedi clywed y bag yn cwympo. Oce. Okay. Caria mlaen i guddio, oce? Okay? Paid siarad. Dylan! Ma' nhw'n dod yn nes. Paid symud. Paid gweud dim byd. Dylan! Dere mas a roi sws i fi, faggot. Sir, mae'r uned agosa ar ei ffordd. Maen nhw'n anfon i unit agosa. Oce. Mae'r heddlu ar ei ffordd, cariad, oce? A mae fi a dy dad yma, oce? Ni wastad yma i ti. Dyna fe. Maen nhw wedi gweld fi. Rhaid â Dylan! Rhaid am dy fywyd, Dylan! Dal e. Hey, I'll smash you. Dylan! Cymryd ei ffôn e. Dylan, ti dal 'na? Dylan? Evening, Mrs Morgan. Ble mae Dylan? Little brysur ar hyn o bryd. Dyle ti ddysgu ei fod yn normal. Neu redeg yn gyflymach. Na! Ond ei ddanfon cariad ti ato fe.